y rhaglen nesaf ar S4C, darllediad gwleidyddol ar ran y blaen. Fel defod, mae'n dod a'i wen i dreiglo rhwng dwy raglen. Un lydan, yn cofleidio drwy y sgrin ei werin o. Y wen rad sy'n trigarhau a meddalu meddyliau. Mae broffes mor gymesur, a'i ffydd mor gymen a ffyr. Gwleidyddiaeth yr haniaethau, yma ar wys y camerau. Mae'n gêm, mae'n sioe, mae'n gimmick, i'w datgan mewn slogan slick. Yn goeth, yn binstreip i gyd, yn ddof o'i smwddio hefyd. Ac o'r tei i'r geiriau teg, delwedd yw'r ideoleg. Ond dyw hyn ddim yn mynd i ddigwydd dros nos. Ond o'r cudd, mae fideo'r co yn annog yn dair heno. Ac arno, o'i weindio nôl, mae'r hanes mor wahanol. Ei asbri mewn raliau, a'i gyr yn wyneb y gau. A'r chwildron gyffron i gan, yn trywanu trwy anian, yn sbloet yn ei ddenims bler, yn ehedeg trwy hyder. Mae angen buddsoddi'n gryf yn ein cymunedau, yn hardaloedd difreintiedig. Rhywfodd, fe droes gwrthryfel yn hyn o fyd yn wen fel, a rhyw ddafn o'i angerdd o, sitan siwt, heno'n swatio. Gyda'n gilydd, fe allwn ni wneud pethau'n well. Cut.